que eso yo ni tu mamá, yo ya está muy nada. Vamos a verla crecer y que la haga urna. Vamos a verla crecer y que la haga urna. Vuelve a correr y sin aguar, sin más que urna. Que eso yo ni me soy yo, saben de la muy yo. Молодец. Петров Александр Никонорович, заслуженный наш деятель культуры Татарстана, ветеран КАМАЗа. Бізден унған крашын егіті. Ялайте да хазыр яңа сізне яңа бір қызық көрсете сізге не көңілде ойны бір нәрсе башқарайынды. Пока мен мұнда хазурны көрсетем мені, пока сен еткенше, ял еткенше мені. Thank you.